Ini duit cepek, ini 100, cabe sama tomat. Ngerti nggak lo? Yang 50 terasi. Mana cukup segini? Enak aja nyuruh orang. Tendang, Pak, tendang. Ukurin lo. Barangan yang ngehina duit pego. Lalu, motor kepala. Iya deh, nggak apa-apa deh. Laki gue kagak ada, gue nggak punya duit nih. Laki gue nggak ada? Lagi pergi, nggak tahu kemana dia tuh, dia udah beli barang-barang buat itu, katanya tuh apa onderdil sepeda apa kemana itu. Oh. Udah lama, ya. Iya, jangan-jangan dia beli pentil kali. Alah, bisa aja lu, jangan bikin gua panas-panas. Gue lu, ntar lu yang gue bejek lo. Ya, jangan. Setan lo. Alah. Enak aja lu kalau ngomong. Gue sih nggak kena dia digitu-gituin, diojok-ojok. Iya bener, Pok. Ya. Utang dulu gue. Oh iya. Iya, catat aja ya. Catet deh. Heeh. Nanti gue bayar. Itu Tar-tar deh pokoknya gue bayar deh. Itu, 1.500, Pok. Enak aja lo. Nggak mau Hah? gue, 1.000. Kan ngutang. 1.000, 1.000, ya. Iya. Aja pakai bunga. Ya, ntar gue bayar. Iya, Pok. Iya, iya. Yong, emak udah nggak ada, Yong. Yuk. Ayo. Hei! Bangun, bangun. Gua kira siapa lo? Mau ngapain? Hah? Bang Bro, Ah. titip nih. Ada surat buat Pak Amir. Tadi tukang posnya lagi repot. Jadi dia titipin sama kita berdua, ya Mat? Bener, Bang Bro. Ini surat buat Pak Amir. Ya. Kan di sebelah mata lo tuh. Tetangga lo kan, anterin aja sendiri, mau ke masuk gue. Ogah. Hah? Kita berdua ogah. Kenapa ogah? Sebel sama tuh orang. Sebel? Iya. Lu banyakan makan sambal kali ya? Hei! Mau anterin nggak nih? Tapi gue mau anterin, tapi kan ada syaratnya dong. Apaan syaratnya? Nah, kalau ini kan mesti ada perangkonya, ini ada kuliahnya. Uang, Mat, maksudnya. Dan duit. Duit? Iya. Berapa duit? Ya sepantasnya aja berapa? Biasanya kan 2.000. 2.000. Mahal amat. Lalu antar sendiri aja kalau mahal sih. Lo ada berapa, Yong? Cepet, Mat. Capek. Sakit, Mat, jangan nabrak dong. Nih. Mama tadi gocap. Jadi pego. Sekarang juga anterin. Ini duit cepet, ini 100, cabe sama tomat. Ngerti nggak lo? Yang 50 terasi. Mana cukup segini? Enak aja nyuruh orang. Tendang, Mat, tendang. Ukurin lo. Barangan yang ngehina duit pego. Ampun, ampun. Bangun lo. Mau nggak lo sekarang juga lo anterin nih? Ayo, Bang. cepat. Iya deh. Mau? Sekarang juga anterin. Lu kayak kuntilanak aja lo. Kuntilanak, kuntilanak. Habis mainnya main pen-petan sih lo. Udah anterin, jangan main cincong. Tunggu, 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 tunggu. Gua mau anterin ini surat sekarang. Gua intip lu. Makan. Lu tadi nggak makan kan? Kempes perut lu sekarang. Sekarang udah makan. Apaan? Ini apa ini? Jangan sembarangan deh. Ini apa? Ah, ah. Sini lu. Yang gini, sini. Kenapa lagi? Sini, lu jangan macem-macem lu. Ini kan dagang gua. Aja lu. Iya, tapi anterin ya. Gua anterin mau, tapi jangan ngembat ini, Gong. Dagangan gue. Maaf, maaf. Nah, begitu. Gua anterin. Beres, anterin ya. Iya. Halo. Datang lagi. Ah, datang lagi. Len! Len! Budak kali lah. Len! Kulo lagi. Gua ke atas. Ngapain lo? Hah? Ngapain lo? Aku kira kau di atas. Lu kagak denger lo? Lu kagak denger? Saya mendengar. Gua bilang ntar siang-siangan baru pulang. Mengapa sekarang lu udah datang aja? Mamang Nyonya gua belum pulang, gua kata juga ntar. Oh, belum. Dong lo. Ngerti gak lo? Iya, ngerti. Lu ngerti bahasa Indonesia apa kagak? Hah? Kalau ngerti, lu jangan main mampir lagi. Gua kerjaan gua bukan di sini ngeladenin lu mulu. Gua kira udah pulang. Udah pulang apa? Udah lu pergi. Eh, lu kagak pergi juga nih, gua. Hancur daganganku. Hancur daganganku. Gua kecekek, gua kecekek. Emang lu ada apa sih, Ro? Ada apa sih lu, urusan apa sih? Lu kenapa marah-marah mau cemplungin dagangan gua ke empang? Bisa jadi gua ngeceburin juga bagus. Lalu nya kagak nggak ngerti, dikata orang belum pulang. Tapi gua kan ada amanat. Amanat? Nah, tadi ngomong amanat, udah kalau lu mau sampein amanat apa, jangan ngomong mulu lu. Ngomong. Oke. Rin. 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 Ngapa? Ini ada amanat, ada surat. Ada amanat apa? Amanat penderitaan rakyat? Oh, tidak. Tidak, Rin. Amanat apa? Ini ada surat. Surat apa? Ada surat. Ya ada surat mana? Ini dia. Nah, itu dia surat dia tangan lu. Tapi ini surat. Tuh. Kenapa? Ini surat. Lu, gua juga tahu itu surat. Gua tahu itu surat. Emang itu siapa yang kata bungkusan nasi? Masa lu nasi segini gini, Rin? Ini surat buat siapa? Ini tentunya buat Tuhan, bukannya buat lo. Lo nggak pakai surat apa lo? Ya, lagi gua nggak minta surat ya. Emang gua nanya surat buat gua apa? Oh. Ini maksudnya buat siapa? Buat apa buat gua? Apa buat juragan? Apa buat tua? Apa buat nyonya? Ini begini, sementara ini mah buat Tuan Amir. Tuan Amir, lu jangan pakai dibaca. Tuan Amir, ini surat buat surat orang, mengapa dibaca? Tidak diperkenankan kalau surat buat orang, kita baca lebih dulu. Goblok! Oh tidak. Oh botak, oh botak. Botak. Kalau ngomong pakai oh tidak. Ini surat buat siapa? Buat Amir? Buat Tuan Amir. Iya, buat dunungan gua. Iya, udah jalan. Udah, gua nggak ada waktu buat ngomong mulu lama-lama. Kerjaan gua banyak, ntar yang domelin gua. Ngerti? Ini surat dari siapa? Dari Tuan Amir. Dari Tuan Amir apaan? Salah gua ngomong. Ini dari siapa nih surat? Ini surat katanya sih. Iya. Ya. Lu dapetnya dari siapa? Dari tukang pos. Tukang posnya lagi sakit ambeien. Di Jogja pada berantakan. Rasanya tukang. Akhirnya jalan kaki ke rumah si Iyong. Si Iyong suruh anterin. Dia kagak mau. Terpaksa gua disuruh. Oh, jadi ini surat udah 3 tangan, 4 sama gua. Iya. Pantes pada lecek. Tulis aja deh, tulis sekali ntar, tulis sekali. Ntar di rumah ada tulisan. Udah tenang lo, udah surut. Roh, terima kasih. Hah? Terima kasih. Udah. Gua di belakang banyak kerjaan gua, lu ngeladenin lu mulu apa? Udah, Roh, masuk bodoh. Udah, bodoh. Enggak ada nih. Udah. Terima kasih, Roh. Kembali. Udah, bodoh. Ah, dasar Made. Ah, Made lagi. Sayur lagi. Ah, sayur lagi. Gan. Bener kan nih?